Shraddhaban dayok dayika, bekkunore patturu turu. Ecche mui aro ekkan nuo video loi toma idu mui ajir ongor. E jabot ami onek kisu video upload gocchei, dhormo hoda, dhormo bisoy, Buddho bani, ei dhoronor gurinei. Te ecche aro ekkan nuo video ami upload guribatte jer. Te ibot ekkan special message age, jiyen Buddho dhormottei ama jattottei birat important. Senottei ei video gan sei topic-ko hobar agedi mui ekkan hojoli thebode olode dayok dayika uno idu. Ei video gan jate tumi suruttun dhori sej oi song so. Jodi suruttun dhori sej oi song no sele, ada mada gurinei jodi sele, ei video ganor moddhe je ekkan core message de oye, ajol je ekkan sondes message de oye, iben ami buji no paribong. Senotte video gan jate suruttun dhori sej oi song, bekkan ekka gome gurinei so suno, iben hojoli rolo. Te se porediyo ei video gan sanar poredi share gurinei guri je jidu jidu pare social media-t share gurinei guri, ba hi personally ei message-chan manyo idu face to face di pare para, je jittur pare ei dhoronor chesta guriba, ei hojoligan rolo. Te sei topic-ko hobar agedi message-chan, ajol topic-ko message-chan hobar agedi mor ekkan sadharon introduction olode, porichoy olode. Onekkei dayokkune kom besi more hobor pan Mizoramot ba onyo onyo jagat. Hintu onekkei je hobor no pai paron, haron embakkan songsar. Mui olungi ekko puo Mizoramottun, te Buddho bhikkhu oyong. Te e jabot 6 bojor olo mui Burma dejot agong. Idu Buddhist study gocchong, ejo song gorongor. Te moddhe moddhe ejo mui Mizoramot sidu jang. Te sidu dhormo awareness campaign, dhormo tour gorongoi, public talk organize gorong, dayok dayika, even onekbar leader gujoror manuj milinei mili adame adame mui Dhamma tour dong, iyani gorong. Jemon amar manuchun je onekkei onyo dhormot iye odondoi, dikke lodondoi, onyo dhormot di bar oi jadon, igunore hingiri tani ani para jai, ei dhoronor chestat mui thang. Te dhormo program organize gorong. Te onek kisu e jabot hiju haju successful odeyo dega jeye onekkei. Christianottun Buddhist oyondi, ei dhoronor onek program ami gocchi, successful oye. Te ekko mui ajol topic-ot ejongotte olode, ei message-chan olode, video ganor ajol message-chan olode je, mui jehetu Mizoram boi contact-ot thang, onek jaga loi dhormo program organize gorong. Te amar Buddho dhormottun onyo dhormot bar oi jadonne manuchunore aro tarare tani anibatte sob somoi chesta thang gudigi. Hoito mor ei hamani denedi monot purinei puri mor hudukko dayok, sojon dayoge more ekkan bisal dangor dol jaga dan gocchon, 10 hoite 15 hectare-or bisal ekkan jaga dan gocchon. Ei se jagaganot jahate bobissode ami further aro bej duroborti dangor gurinei jahate Buddho dhormor sikker, Buddho dhormor unnotir, Bhogoban Buddho message-chan gore gore jahate lungegoi, ei dhoronor hamotte ami lagi thebong. Ei ajai olode ami jodi bekkani jodi Bhogobano ashirbade jodi thik thak thaide oi, bekkani jodi gome jaide oi, ejetten November-ot last week ei dhoronor gurinei ami hoito ei hiyonganor pottom goranot, building-anot pottom pillar-bo ami garibong. Gelle bojor, ei bojor January ba February majot ami machine doi, madi habede machine doi, madi habi habai onek kisu madi song gorana, land leveling works, ei dhoronor onek kisu gori jeyegoi, ekka ekka sudiyo bagi age. Jahok, sette bekkani jodi thik tomok thaide oi, November-o sej hadaille last week ei dhoronor gurinei ami pottom hiyongor goranor pottom pillar-bo ami garibonge. Senotte iben olode ajol message-chan. Te ei hiyongan olode bap-bei ma-bon lok, tomar amar bekkunor sompot. Jahate ei hiyonganottun, ei pobitro dhormo sthananottun ami, madiganottun, jagaganottun jen ami bejottun bej benefit jahate pei, bejottun bej ami jahate upokari oi pari, lab pei, ei dhoronor chestat sob somoi thebo, jittur pare tar effort, jittur pare ami lagan guribong, mane effort guribong, porishrom guribong, jahate ibettun manobe, somaje bejottun bej dhormo gyan, mui iye je Buddhor sikke lab guri paron para. Jehetu Ei hiyonganor area bo eto boro je dangor. Hoito sombhoboto Mizoramor moddhe, ui je nirban sukko bad dinedi, nirban sukko do haje ekkan jar, siyen olode, siyen ekkan jar. Te siyen bad dinedi onyo onyo jagani jodi sede oi ami, Mizoramor moddhe hiyongo area moddhe begottun dangor hiyongo area bo yo hoito ama hiyongo area bo, jiyot 10-15 hectare jaga, 30 hoite 35 ekoror jaga ei dhoronor. Jehetu area bo onek dangor, ei jaganottun bejottun bej jahate maximum benefit ami pei, ei dhoronor chestat ami sob somoi ami thebong. Te ei area bore di bhage bibhokto gora obo. Ekko area olode Bhogoban Buddhor dhormogan, sil, somadhi, progga, dhyan sadhona deeply practice guribatte ekko area raga obo. Jot manuj dudango sil palene pale pocchono, temporary sromon ba bhikkhu permanent sromon onei oi, gobir ba otto sil dhorine dhori, ba 45 sil lonei ok, gobir gurinei jara sil, somadhi, progga, dhyan sadhona practice guribar san, se ekko area reserve raga obo sot. Te iben dudango sil palene pale gobir gurinei sot dhyan sadhona practice guri pare para. Bhogoban Buddhoi jokke jokke dangor dangor sutro, sil, somadhi, proggar gobir bhabona sombonde desona gocche, bar bar hoyekko word repeatedly hodo, sigun olakke aranyagato va, rukkhamulagato va, sunyagāragato va. Bhantegunore bar bar Bhogoban Buddhoi prerona dido aro utsaho dido je, he bhikkhugon, ei tino jinijor proti ruchi rago. Ba he dayok dayika, jara sotti nirban pebatte gobir Buddho dhormoganore obbej gorodon, igunotte ei tinen jinijore ador gorana dorkar. Hi? Aranyagato va, jar, rukkhamulagato va mane gajot here ba iye gajo gorat, gajot tole, sunyagāragato va ba sigon ekkan kutir, jot je jaganit munichoror holahol hangelette hijikka jak nei, ei jaganit dhyan sadhona golle oi gai gai automatically jani jani sil somadhi proggar manyor poripokko oi, somadhi manyor ei jai oi, jadi jadi manyor progress on. Senotte ei iyegani bar bar Buddho mention gorede, prerona dede bhikkhugunore. Jate ekko area fully ragebonge olode ami dhyan sadhona gobir guri practice guribatte munichoror holahol nei. Jehetu area bo dangor aro olode sero pala olode jar, munichoror hono ekkan hoi halla hijikka jak ei jaganottun suno no jai. Emon ekkan dol jaga. Senotte siyen olode dhyan sadhona guribar jaga. Te aro ekkan olode jot jemon amar traditionally onek kichu Buddho pujo, songho dan, bani daittun hakkonotte dhormo hoda suni jebak, ba siyong dan guribakkoi, batti anga jebak, ei dhoronor hamotte kothin sibor dan, songho dan, ei dhoronor prarthona gora jebak, sibe ekko area obo. Aro specially ibot hi thebo? Amar udondi po sabagunore, amar udondi coming generation gabujje hoide ba sigon gurogunore at least basic Buddhism knowledge sigei di pare para, ei dhoronor ami initiative lobong, ei dhoronor uddeccho amattun age. Amar po sabagunore Buddho dhormo bisoy sigana dorkar age. Karon onek amar jattor moddhe baji ragebatte ole, amar jattor moddhe onek kichu tigi ragebatte ole Buddho dhormogan olode amar po sabagunore sigei dina dorkar age. Onek manye amar jattor ostitto ragebatte, onek manye amar jattore titebor ragebatte, sthiti ragebatte, nana manye nana babotte ham gorodon. Hiye Changma lega sige dedon, hiye pinon hadi preserve gorana, hiye gaan nana hitte tara iye guri practice gorodon. Te se moddhe Buddho dhormo olode amar ekkan asol path. Buddho dhormo olode iben amar jibon doi, amar jattor moddhe ekkan obinno ongo, integral part, jen amattun bhag oi no pare. Ami itipurbe hoite Buddho dhormo pale ecche, amar itipurbe hoite aro bobissodeyo jahate manuchchune pale paron para, mani paron para, ibenottun benefit pan para, ei dhoronor amar chesta tha puribo, ei dhoronor initiative amattun lo puribo. In fact, Buddho dhormogan olode amar ajol porichoy. Te e jabot onek manye Changmare, jara jara ekka ekka meye doye goron, respect goron, sigune Changmagunore hitte respect goronde? Changmagune hi loi bhat han, senotte tara bile ei tondoi je tondoi bhat han, senotte Changmagunore respect goron de noi. Changmagune hon babotte habor subor uron, seni gom penei bes amare tara respect ba meye doye goron de noi. Ba hi Changmagune hi otirikto develop onei oi technology dinei di manjore birat iyeganire, mane somossyaganire somadan gurinei guri manob seba gotton de, senotte Changmare manye hoj pan de noi. Ba hi omohodo tenga poije dinei di manjore dan dokkine gorodon, manjore sahajjo sohojogita gorodon, senotte Changmagunore manye hoj pan de ba meye doye goron de noi. Ajol karonan olode Changmagunore manye meye doye gorodonde olode Changmagun Buddhist henette, Buddhist Changma. Te e jabot hoyek bojor agedi dega jeyede, ye olode Bharodor moddhe je Narendra Modi government-e je hudukko soronarthi ba onyo onyo jagattun je ejjon ba sigunore citizenship dibo, jemon ei Hindugunore dibo, Christianunore dibo, te Sikhunore dibo, enne hotte hotte especially mention gocche de Chakma Buddhistunore dibo de, Changma loge aro Buddhist juri don de, Changma Buddhistunore yo nahi citizenship dibo de. Buddhist sobdobo especially itte mention gotton de. Ei Bhogoban Buddhor onuyayi, Buddhor sikke loi amar, Buddhor se olongkar loi ami sajeye gujeye henette amare manye ador gorodon de. Senotte Buddho dhormo olode amar ekkan integral part, amar jibonor moddhe obinno, parok guri no pacche, ei dhoronor olode iben ekkan amar ongo. Te ei jaganot Buddho dhormo bisoy, at least basic Buddhism knowledge teaching sigena ama udondi posabagunore senotte yo dorkar age. Hitte, haron mui dekkonge, mui ekkan research gocchong, onek kichu jagat jang, mane gabucche ba student ei dhoronor loi milong. Se moddhe mor ekkan research agede olode Changma posabagune se iyet peyonge olode 100 sikkito puo moddhe jodi interview gora oi, igunore jodi basic Buddhism knowledge, ekdom mane simple basic Buddhism knowledge jodi question gora oi de oi, 100-or moddhe 92%-e very basic Buddhist knowledge ini yo hobor no pande. Igun ole aro sikkito honot rageyon. Adamo moddhe bejara dagi jara sikke dikke no pan, ham guri guri, dhan bosta bogi bogi, ham guri guri, tagoloi duk ham guri guri, se posabagune iye gorodon, siguno hoda bad. Sikkito posabaguno hoda hongotte mui, jigun matric pass gocchon, ba matric pass hoite PhD pass hoite engineer ba LLB hoite, e anye gurinei. Ei moddhe sikkito posabanor moddhe mui interview goronge, bijer goronge, hoda honge olode, mui question goronge tara. 100-or moddhe 92% ama posabagune very basic Buddhist knowledge. Bari songkipto sigon iyeganiyo Buddho dhormo sombonde gyan nei amattun. Birat ama posabagunot birat dukkojonok iben. Even many a times tara olakke Bhogoban Buddho dhormor, Buddho dhormor dhormo grontho hi, holy book hi, iben hobor no pande 90 hoide 92% manye. Birat dukko oide hoda. Te jemon nahi Christianor Bible age, Musulmanor Koran age, jemon nahi Hindugunor bile four Vedas age, bile Gita age. Thik sedonne gurinei amar je Buddho dhormor moddhe ekkan otijjo Buddho je sikke sige jeye, se moddhe je ekko boi age Buddho dhormo sikke nijottun ami pei, se boibo nangani. Onekei posabagune 90 hoite 92%-e iben hobor no pande ei dhoronor. Senotte amar Buddho dhormo bisoy onek kichu ham guribar age, bap-bei ma-bon lok. Te aro ekkan olode amar e jabot manuchchune onekei Christian odon doi, onekei dejo sidu Musulman odon doi, onekei hone hudu onyo onyo dhormot jadon. Eni bisoy ami rokke guribette ole aro onek guri ham gora poribo. Aro ekkunu coming generation udondi posabagunore, jigun amar bobissot obakkoi, igunore olode gom sikke Buddho dhormo bisoy, at least deep knowledge hoda bad dinedi, basic Buddhism knowledge amattun thana dorkar. Nole ami hono mormo no ebong dhormo odhormor moddhe hi farok age? Senotte ei hiyonganor moddhe ajol aro ekkan target olode ama young posabagunore. Ei hiyonganottun bejottun bej jahate ei udondi posabagunore bejot sikke di para jai. Ta sarai olode adame adame onek jara manuj agon, posaba agon, abar dayok dayika agon. Siguno idiyo jate grassroot levelot, ekkore tolo nimno levelot lungine lungi taraloi connect oni hoi Buddho dhormor sikke jate di para jai. Ei dhoronor ekkan priority amar moddhe age, hiyongor moddhe. Te ecche olode ei hiyongan building goranar pijedi onek kisu dayok dayikaguno dese bidese jara agon, bekkunor amar onudan lagibo. Hitte hole Buddho dhormor procharotte ole bana bhante dagiro daitto e dhoronor noi. Ei moddhe dayokoro soman daitto age Buddho dhormo sikkeganor pebatte ole. Amar jagar moddhe, amar Changmagunor moddhe onekkei ejo song Buddho dhormoan olode ami no buji, onekke manjor mitte dristiye poripunno. Amare sebo hode ikkunu dega jaide, omuk jagat bile ekko Buddho nigillede, Buddho bile omuk jagattun ebo, ei message-chan bile 10 jonore padei dile bile birat bile bhaggo obo tor, majon obe, ei dhoronor. Ar 10 jonore jodi forward no gurile, 10 jonore jodi ei message-chan no padacche oi, tui bile ekkore mori jebe goi, bile tor omongol obo, gorot bile ei ja uluk ta uluk obo. Sebo hode ei message-chani onek dega jai ama social media-t. Ini sele etto je dukko jage. Ini hi aro bana bana lega pora no janonde ei manuchchune share goronne ei message-chani. Onek manuj leader gujoror manujo mui dekkonge, moreyo padande ei dhoronor manuj. BA, MA pass manye onekkeyo share goronde. Omuk bile Buddho bile Homolanogorot bile padi uttede bile madittun. Arjo Mitro Buddho bile ejette bojor jormebo gidi. Ei message-chan bile 10 jonore padei dinedi. Padei dile bile birat mongol obo. Ignore gorile dol laga no aro. Ignore gorile birat omongol obo, tor hoy hoti obo, ei dhoronor hoda. Aro onek kisu nana Buddho dhormo bisoy je manuchunor jolpona, kolpona, onek kisu. Mane Buddho hi sigebatte jeye, ami hi dhoronor guri bujjei, ei moddhe birat ekkan parthokko age. Senotte amar Buddho dhormo bisoy bhanteye ar dayoge miline mili ekkore dangor ham guribatte amar jo dorkar age. Te ei hiyongan jokke ami tulibong, bek manuchunor onudan dorkar age. Senotte mui ei je pittimit Indiat ba Bharodo bala jidukku dayok dayika agon, siguno idu hojoli olode mui hongor ei hiyonganottun jittur pare Buddhor sikkegan e jabot Burma sidu ba onyo onyo jagat jittur ami sigilong, mui sikkong. Ta sarayo aro dangor dangor bhante birat birat Burma, Thailandottun ei dhoron medhabi bhante jigun Tripitokor bidire, ekkore Tripitokore goda pedo bidire pureyon. Sil somadhi progga gobir practice gotton. Iben amonor gyanor bareyo aro onyo dangor dangor bhante dagineyo, jahate ei jaganot daginei, jahate amar posabagune amar jattoi Buddho dhormo asol gyanan pai. Ei dhoronor priority sob somoi debo. Aro ekkan olode dangor gurinei, ama bap bei ma bonun Buddho dhormo no bujonar karone onekei je baredi onyo dhormot tendency oi jeyegoi tara onyo dhormo. Igun jahate dhire dhire, dhire dhire gurinei aro jahate ama idu ama community-t hingiri firi ebak, ei dhoronor ham gora puribo amar. Oneke dukko jage na amar, dukko jage gom manucchuno. Ama posabagun, jigun nahi ami lega siger, pora siger, basic Buddhist knowledge hon no padon. Onekei achar achoronor, onekei obab ajkal manuchunor moddhe. Tuccho bap bei ma bon lok, ama posabagunore je general sikke ajkal je sole, ei dhoronor sikke dena birat dorkar age. Jinghani gome tore jebatte, tenga poije hamebatte, iye buddhi suddhi baribatte. Hintu bana bana ei dhoronor general education dinedi, bana bana LLB, engineer, lawyer banene banei ami hono din ekko successful bap ma ijebe amare ami dabi guri no paribong. Jedokkon porjonto ama posabagunore niti, adorso, achar, achoron ei jinissani jodi ami sige no pari. Bap ma loi hingiri hoda hoi, buro burire hingiri sroddha gore, bhikkhu sromondo hingiri hoda hoi, guru thagur, borjon sujjon, boyojosto, itto hudummo, ei manuchunore bodrota, nomrota, seba susrusa hingiri gore. Ei jinissani jodi ami sigei di no pari, sale bana bana engineer, LLB banene bane ami honodin successful bap ma ijebe ami honodin ami iye guri no paribong, gori tuli no paribong ba iye dabi hole no paribong. Mui bar bar honge, pittimir moddhe birat khungkar atongi olode jemon Osama bin Laden. Bana bana education sigine sigi jodi ekko manuj gom odo bilinei, Osama bin Laden-e ekko birat ekko engineer, first class scientist dokke, ei dhoronor engineer. Sei Osama bin Laden-e sitte sale Afghanistanor moddhe Bamiyan Buddho statue bung bung gurinei, etto mane 2000 bojoror purona Buddho statue pittimit eto famous, dangor, monor moddhe baneyonde. Sei Bamiyan Buddho statue bung bung bom mari mari bangi de. Sei Osama bin Laden, jibe otirikto senior ar sikkito engineer, ei manuccho pittimir moddhe bom mari mari hoto manuj dhongso gorilo. Tar mane bana bana general education lole je manucchoror moddhe gyan ebo ei dhoronor noi. Tarar moddhe niti, adorso, bhodrota, nomrota, ei jinissani ama posabagunore ottanto dorkar, ama jattore ami sigei dibebong. Senottei mor ekkan target, je hono ekko jadore change guribette olode, to buro buri onekke da jara poriborton odon, odon di birat welcome. Aro ekko jador ekko bright future, dol ekkan jadotte, dejotte, dhormotte jodi ekkan sopno banebatte ole, amar udondi posabagunore, coming generation jigun nuo posaba agon, igunore gome gurinei amar gore tulo poribo. Gom sikke, sot achar achoron dinei di. Senotte ei Abhayadana Forest Monastery hiyongano nangan ami bujei diyong. Ei je Abhayadana Bono Bihar mane Forest Monastery mane Jaro Bihar, jot onek dip gurinei sil somadhi proggar obbej gora obo. Je jaganot jindi bhabona area tebo, sindi munichore mobile, laptop, hijik hajak hoda hona ini bilkul bondo obo. Senotte dhyan sadhona gurinei manye benefit pan para. Aro ekkan olode manye dan dokkine guribek, aro se parayo desona suno jebak, bhante loi dega gora jebak, siyong dan guribakkoi, batti hanga jebak, prarthona gora jebak. Se parayo olode jahate basic Buddhist knowledge ami sigei di pari para, ei dhoronor school, ei dhoronor facility, ei dhoronor ekkan program ani banebong. Ei Abhayadana Forest Monastery ei hiyongane fully chesta guribo, jahate bejottun bej emon ekko somoy ebo, ei hiyonganottun, sara Bharotottun ei hiyonganot dhormo practice guribatte manuj ebak. Emon ekkan sopno, emon ekko somoy ebo, onek deso bidesottuno ei hiyonganot Buddho dhormo practice guribatte onek manuj ibot ei jebakkoi. Mon sang sange pobitro guribatte. Senotte tomar bekkunor sidu hojoli, tomar bekkunor ei hiyongan tulibatte, ei hiyonganor sopnogan poripunno guribatte, bhikkhu ar dayogor ade at milinei ham gorong. Tomar bekkunor dan dokkina, tomar onekor sohojogita, onekor cooperation, onekor contribution dayok dayikar dorkar age. Jemon nahi iye Kondanyo Buddhor ekko golpo hoi dong. Kondanyo, Anyasi Kondanyo, Anya Kondanyo, Buddhor moddhe, Buddho, Gautam Buddho abirbab onar moddhe begottun pottom sicchobo ar begottun hakke jibe margo phol lab gocche, Buddhor dhormoganore heye, sei moduganore realize guri pacche, sei Kondanyo bhanter itihas mui ekka guri hoi dong. Kondanyo olode Podumuttor Buddho amolot jormeyede. Podumuttor Buddho amolot jormenei Podumuttor Buddho ek somoy birat bhikkhu songho sobhat ar dayok dayika sobhat ekko bhikkhure etadagga ijebe ekkan title dette, mane begottun bej senior most bhikkhu ijebe ekko bhikkhure ei dhoronor ekkan upadhi, award dokke gurinei title dette, jenore Palidi etadagga hon, special ai senodi. Aro sen olode, te olode begottun akke olode Buddho dhormo idu senior do bhanteyo oi, aro begottun akke olode sei Buddhor sikkegan te realize guri pacche de. Ei je bhantebore sonman dette, denei dei je Gautam Buddho amolot je Kondanyo bhantebo begottun senior sicchobo, ar Buddho dhormoan begottun akke bujjede, ei bhantebo siyen denei de prerona jakkede, o muiyo jahate ei dhoronor begottun senior bhantebo oi parong para hono ekko Buddho amolot. Ar begottun ekke Buddho dhormoan mui realize guri parong para Buddhor sikkan. Ei dhoronor prerona jaginei jagi Podumutto Buddhore onek kisu dan dokkine gurinei guri te bor makkede muiyo jen sei bhantebo dokke oi parong para ek somoy. Iben te hi gocchede olode je Podumuttor Buddho jokkenai Buddhotto lab gocche. Buddhotto lab goranar poredi pottombar je siyong heye Podumuttor Buddho, sei siyong danot pottom siyong dan guriye manuj olode Kondanyo bhante olode ago jonomot. Sei poredi chokrokal gurode gurode, songsar chokro gurode gurode, aro te hi oye, iye, Bipassi Buddho amolot Podumuttor, iye, Kondanyo bhante aro jormeyegi Bipassi Buddho amolot. Sei Bipassi Buddho amolot ei dhoronor het pat gurinei guri, dano het iye gurinei guri, se iyet ak phol dan gocchede. Ak phol dan gocchede bare bar, atto bar, no bar Buddhore dan gocchede. Begottun akke ak phol. Ei punyo phole, ei ak phol danor phole jahate mui hono ekko Buddho amolot begottun akke Buddhor dhormogan pang aro realize guri parong, ei dhoronor bor makkede. Senotte mui dayok dayika gunore olode hojoli guribar sange je ei hiyonganor, pottom hiyonganor, pottom goranor je pottom pillar bo ami ei November majo last week ei dhoronor guri je pottom pillar bo hammo je ami garibong. Ei iyeganot punyo bagi obatte ole thik Podumuttor Buddho dagi, iye Podumuttor Buddho amolot jennai Kondanyo bhante bar bar pottom jinissen ak phollo ak jinissen ei dhoronor dan guri guri bor makke. Buddho dhormor sikkegan jahate bejottun bej, begottun jadi mui pang para. Thik ei dhoronor begottun dangor punyor sujog olode ei hiyongan je ami aribong, se moddhe pottom goranor pottom hammo je pottom goran je tulibong, ei ibenor moddhe jahate contribution-or moddhe bagidar oi para para ei dhoronor jarattun aoj age, tumiyo guri pari. Shraddhaban dayok dayikagon, onek somoy dega jai, onek bhikkhu Chakmagune, ami bhantegune bidesot lega pora sigi sagai. Onekei se bidesot lega pora sigi sagai thagode thagode mon sidu boji jai oi. Ar adamot jebatte, se bidire adamo sere somi bellotte onekottun moneyo no hoi. Tarar ekkan reason thei pare, tarare bile condemn gorana senne noi. Ar ei dhoronoro dega jeye oneke Buddhism lega sigi sagai, Buddho dhormo odhyeyon guri garai bidesot jeyondoi, sidu hoito Chakma hiyongot agondoi. Iben o dol age, karon pittimit ikkunu onek Chakma deje deje sitton, sidi jeyondoi, hub gom oye. Te sidu hiyongo bannondoi tara, te hub gom oye, sodejottun durot gurinei, nijo community-ttun, nijo somajottun durot gurinei tara thandoi, tarar hame, tarar sagori bagori tai sidu. Siduyo jahate ei Buddho dhormogan, ei Buddhor sikkegan thidebbor rage pare, ei dhoronor chetona loi tara hiyong tulondoi. Te sidu tara bhante invite goron, onekke ittun bhante lega sigi sagai sidu jande hub patturu turu dhormogan siduyo baji tokkoi. Hintu mo iyen olode bilkul alada. Mui dekkonge, ami jodi jara jara jadon patturu turu, tarayo dhormo procharotte jan sidu. Hintu mui dekkonge olode bekkuno jodi ami jedi oi, te bekkuno jodi bidesot jedi oi lega sigi sagai, ei je ama sodesot, ama nijor Changmagun, nijor grassroot levelot, nijor origin, jittun ami jormo oye, sidu je ama Changmagunor je onekkei dhormo nange ondho bicches. Ta sarayo aro olode onekkei Buddho dhormo sarinei, hiye onyo onyo dhormot jadondoi, hiye Musulman odondoi, Bangladeshot hiye Christian odondoi, te ama idu Mizoramot do ba India do hiye Christian odondoi, hiye onyo onyo. Ini dele hoto mane bukko ange ba monan hane je porompora dhurinei ama gedi gutti, ama porompora hajar bojor dhurinei Buddho dhormo olode amar oitijjo. Buddho dhormo olode amar iye, porichoy. Buddho dhormo olode amar itihas, sob kisu. Se jagat ikkunu ama onek bap-bei ma-bonuni onyo onyo dhormo mane grohon gorodondoi. Ini dele onek mon hane. Obossoi hane, ar Buddho dhormor proti gobin gurine jara babon je dharmik manuchunor, tararo mon hanibo ini dele dele. Se dele, se hotte mui dekkong olode, thik age, jara jadon bidesot, nijo Chakma hiyongot tando sidiyo tradition bajibo. Hintu bekkuno jodi ami jeyoi, ama sodesot je onek kisu problem, dhormo hobor no pei oneke onyo dhormot jadon, tahole ama sodesor obosta hi obo goi? Bekbak amar gedi, gutti, itto, hudummo, bei, bondhu sodesottoi agon. Igunor obosta hi obo? Senotte iben babine babi, mui honodin bidesot jeinei je sidu hiyong guri dinei de sidu settle oi jemboi siro jibonotte. Ei dhoronor ekkan decision mui loi no parong, bap-bei ma-bon lok, dayok dayika lok. Changma hiyong age, Changma hiyongo barayo onyo jato hiyong age, pittimittun onek Buddho jade, Buddhist country-e jagai jagai dayok dayika hiyong bannondoi. Iben ikkunu Burma sidu, je mo teacher bo hiyongot mui agong, California sidu, America sidu, birat ekkan dar hiyong age, jak jomok, rajbari dokke guri gele sidiyo para jai. Onyo onyo sagor bidesi Buddho dejottun onege hiyong bannondoi, sidiyo jei para jai gele. Hintu mui honodin decide guri no parong, se bidejot jeinei je mui sidu settle omboi gurinei. Tarar hiyongani, tarar facility, tarar suk subide dele rajar dokke, rajbari dokke. Tobuyo mor monanore mui convince guri no parong, ei bidejot jeinei je mui sidu jingani hadem boi gurinei. Haron ama Changma jador grassroot level-o bap-bei ma-bonunor obottani sele, sigunoreyo onek dhormo dena dorkar, sigunore bej dena dorkar. Ar oneke bidhormi, onyo onyo dhormo odondoi di, hiye Musulman odondoi, hiye Christian odondoi, indi odondoi, undi odondoi. Ini sele hoto mon hane. Senotte mui no hongotte je mui ini bekkani rod gorim, ini no hongor. Hintu jiddur parong mui chesta gorim. Ar Abhayadana Forest Monastery je ami banibong, ibenor sole purpose olode bejattun bej ei Changma ama jattune jahate Buddho dhormor alo pan, Buddho dhormor sarinei je onyo dhormot jadondoi, igun jahate no janar, jara jeyon, siguno jahate aro ama idu ditiyo barotte firi ejon para, ei dhoronor chesta thebo. Senotte bap-bei ma-bon lok, ei haman guribatte, ei Abhayadana Forest Monastery-gan banebatte, ei je hoto asa uddeccho je amar Changmar jadotte, not only Changma, bana Changmatte iyette noi, pittimir Buddho jadotte, bana Buddho jat noi, je je munichoro ontor monot, je je poranor moddhe santi kami, santire kamona goron, suk, santi, ohingsare kamona goron, ei manucchunotte ekkan birat ekko punyo phol obo ei jagagan. Senotte ibenor je hoto kichu aja, borosa, uddeccho, planning je amattun age, ibenoro fulfill gotte tomar bekkunor je jittur pare, je jittur bejottun bej pare, ade hodele ujei eja poribo. Sroddhaban dayok dayikagon, amar jinghaniyani iddur song lungi pallitte, iddur song progress obatte, amar bap ma gune, amar atte porongga gune hoto onek chesta gocchon, porishrom gocchon, dugore duk no oye gurinei ama jinghanigan gore tulibatte chesta gocchon. Onek manjor agon, sigunor hoito atte porongga, jetta, ei dhoronor manuj lugi jeyondoi, ba hiyor hiyor bap mayo lugi jeyondoi. Je ononto gunor odhikari bap ma ama jinghanigan dangor guri don, enne guri don. Sei bap mare do soyong ami physically attoi gade dinei di, tarare bhat habe dinei di punyo orjon guribar ei dhoronor sujug do amar nei. Ar jara ami bap ma atte porongga sor sori areye. Te senotte hojoli olode onekke manye sei bap ma idu kritoggota ragenei rage. Sei atte porongar je amar jinghanigan dangor guribatte birat je bhumika elo, sei hoj peye bap ma atte porongar proti kritoggota ragenei rage jara punyo kormo guribatte san, jara hiju guribatte san, siguno idu olode hojoli. Bhai, tomar iyohal porohal sugotte ek somoy ontime porom suk nirban lab guri pari para, ei dhoronor punyo orjon guribatte oleyo olode agei ejo. Ei hiyonganot, pottom hiyonganot, pottom pillar bo, pottom goran garibatte, pottom pillar bo garibatte, se punyot jahate bejottun bej ami bagidar oi pari, ei dhoronor sroddha loi, jen nahi Kondanyo bhante pottombar, pottombar bar bar dan gurinei, iye gurinei, Bhogoban Buddho, Gautam Buddho amolot enei begottun pottom siccho bo oyegi. Ar Buddho dhormogan begottun akke te realize gocche, Srotapotti margo phol lab gocche de. Se dhoronor chetona loi olode ujei ejo. Te jarattun ei mohan hamanot, ei mohan jinissanot bagidar obar mone hoi, tara idu olode mor hojoli. Tara soyong mor loiyo contact guri paribak. Ar mor ekku priyo dayok age, Brigodhor Chakma nange Homolanogorottun, jibe mor bhikkhu jinghanigan ei dhoronor gurinei gore tulode, sob somoi ekko supporting pillar-o dokke gurinei, jen ludige jen nahi amare berade, bijol podot sahajjo gore, ik ei dokke gurinei. Ei Brigodhor Chakmayo olode ekko Homolanogorottun gabujje pu. Mor bhikkhu jibonor moddhe onek dangor dangor obodan olode ei manuccho gocche. Sibe olode mor ekko birat hitakanki, Kalyan Mitro dokke. Senotte onekkei jara jarattun contribution ei hamanore, ei project-ore, ei birat dangor punyo porbore successful guribatte jarar sroddha age, tara soyong mor loiyo contact guri pariba ar Homolanogoro Brigodhor loiyo contact guri pariba, ami contact number dibong. Te ei dananor moddhe olode tumi Bhogoban Buddho jen nahi bar bar kalo dan, kalo danore prosongsa gocche. Right time-ot, lagede somoyanot, jokke lager se somoyanot dan gorana, right time-ot, lagette somoyanot dan gorana, ei jinissanore upojukto somoyot gom jagat dan gorana, ibenore kalo dan hoi. Senotte ei hiyonganot dan gurinei guri kalo danor punyo bagi tumi oi pariba. Kalo danor punyo jara guribak, jehetu tara lagette somoyanot, proper somoyot, right time-ot, gom jagat jehetu dan goron, sei punyor phole munucchore jonme jonme abot bibot bihin on, tarattun dukko durdosa hom no thai oi. Hono karone, ago jonmor ba hono ekkan karone jodi bibode abode poleyo, sigune jadi jadi sahajjo sohojogita pan. Lagede somoyanot jadi jadi tara sahajjo sohojogita pan. Hoito onek ekko manuj, onek ekko bondhu, onek ekko Kalyan Mitro jadi jadi tara lab guri paron, dukko durdosa onekke hoi jai oi. Senotte ei hiyonganot lagette somoyanot iye guribatte jarattun jarattun donation ba jarattun jarattun contribution guribar mone hoi, sroddhaban dayok dayika, tomar ei danani honodin aji no jebo. Ar sei Buddhoi prosongsa gocche, bar bar prosongsa gocche, kalo danor mohan punyo pholor moddhe olode tomar iye nihito oi jebo, ini se moddhe ole somi jebogoi. Te ittur hone hoi, toma idu hojoli ei message-chan jittur pare gome sunine sini, jate jittur pare social media-t bai in person manjore lagot pele tumi parode manuchunore ei message-chan lungei dibelatte chesta guriba. Ei hojoligan mui gorilung. Onek somoyot third party one oi birat ekko role play guri pare. Jemon oneke mui onek somoyot manuj no sinong. Hoito je manuchchune more sinon ba ei message-chan peyon, tarar moddhe bondhu agon, tarattun bondhuttun bondhu agon. Ei dhoronor guri jodi ami manuchchunore convince guri, ei message-chan jodi lungei dibelle chesta guri, te senotte tarare jodi ei punyo hamanot egottor guri, sale tumi olode mohan punyo bagi obade. Ei hiyonganor sole purpose, ekmatro uddeccho ole jahate manuchchune bejottun bej dhormo lab guri paron, Buddhor omrito sikka, omritomoy bani lab guri paron, ei uddeccho. Senotte ei hiyongan gore tulonar pijedi je tomar sahajjo, sohojogita, contribution, jen nahi dhormo danor moddhe sahajjo gore para, jen dhamma danang, sabba danang jinati. Hada bonedi jatte manuchchunore phul bonedi padana, bojong podedi jatte manuchchunore gom podedi padana, okusol kormo bojong ham gorette manuchchunore kusol kormo gom podot padana olode iben ekkan dangor punyo. Senotte tumi olode ei hiyonganor demand fulfill guribette, ei hiyonganor uddessoani fulfill guribette je tomar contribution ini aro ekkan olode dhormo danor moddhe nihito oi jebogoi. Jate ecche tomar jokke jokke sombhob oi ei Buddho dhormo iyette tomar bap ma ba atte porunga ba nijor mongolotte kritoggota sigar gurinei guri buro buri atte porunga nange ba ei soyong nijotte porom suk nirban labotte jara jara uddeccho guri ei mohan punyoganot jorebatte bekkunore hojoli gora obo. Bekkun suge thakku, mongole thakku, aro Buddho dhormogan jahate sara pittimit pudi porok ei kamona gurinei guri, aro ama manuchun jara onyo dhormot jadondoi, onyo bidhormi iye gottondoi. Igunore jahate birat tarare prerona dinei di aro gom sot podot ami jahate fire ani pari, ei kamona loi. Tumi bekkun suge mongole thakko, ei uddesho loi mor ecche hodagan, message-an ibot thum gorilung. Bekkun suge mongole thakko.